VGLU Next, haut mat engem First Look op de Gaming Café an Game of Codes. Wat genau Videogames.lu do verluer huet, dat gitt der haut gewuer. Den 23 Abrëll ass et nees souwäit, de Gaming Café kënnt nees op Koplescht an haut presentéiere mer Äech déi eenzel Eventer déi dann do elo wäerte gehost ginn. Un éischer Stell hu mer e Killer Instinct Tournoi deen vum Fighting Corner gehost gëtt an wouriwwer an engem separate Video an den nächsten Deeg nach sou dat eent oder anert Detail méi genau bekannt gi gëtt. Och e Pokémon Tekken Tournoi steet um Programm, hei bieden ech iech op eis Facebook Säit enker laanscht ze kucken, de Link ass an der Videobeschreiwung wéi ëmmer. Do stinn mëttlerweil d'Reegelen, wéi den Turnéier ofleeft an wéi der Äech umelle kënnt, well dat ass ganz wichteg. Dir musst Äech nämlech dës Kéier via online umellen. Et sinn am Tournoi Plazen bis zu 16 Leit. Mir kënnen déi ganz Zuel awer och erhéijen oder méi kleng maachen, jee nodeem wéi den Undrang ass, well et ass en zimmlecht schwéiert Turnéier et ze handelen, vue que dass et e puer technesch Problemer do ginn, déi un déi Nintendo net esou ganz geduecht huet an mir probéieren do eis Bescht dat Turnéier sou gutt wéi méiglech Äech ze presentéieren, well dir et jo aus der Community eraus gefrot hat. Dann hu mer dës Kéier och internationale Besuch um Gaming Café. Extra aus Däitschland kënnt Team Neutros rof fir am Killer Instinct Tournoi e bësse matzemëschen. Ween Team Neutros kennt oder ween et nach net kennt, et ass e Link an der Videobeschreiwung, do kritt der méi genaueres iwwert dëst Team gewuer. Selbstverständlech sinn och d'Board Games an d'Luxembourgish Smash League um Gaming Café vertrueden, esou wéi sech dat gehéiert. An dir kënnt natierlech och rëm ären eegenen Setup matbréngen, mee do muss ech iech direkt eppes soen, Wann dir eppes matbréngt, sot eis am Viraus onbedéngt Bescheed. Dann reservéiere mir Äech en Dësch, wou der Äech opstellen kënnt. Mir haten nämlech lech Kéier de Problem, dass Leit komm si mat hirem Setup an et war keng Plaz do fir en opzeriichten. Dat heescht, déi Leit hunn dat fir näischt matbruecht an dofir bieden ech Äech, schreift eis do un, sot eis Bescheed, wat der matbréngt. Mir ginn Äech dann den Accord an falls et net méi méiglech ass, dann haalt et wannschlift nach doheem bis zum nächste Gaming Café, et leeft jo net fort. Dat wor et mat den Detailer déi bis lo bekannt sinn iwwert de Gaming Café vum 23 Abrëll. Ech hoffen Äech gefält et, ech hoffen mir gesinn eis do. An da wäre mer bei eisem bësse méi exoteschen Thema ukomm, nämlech Game of Codes. Heibäi handelt et sech ëm en Hackathon an mir hunn do och e Sall fräi krut, wou mir an de Pausen halt eisen klenge Mini Gaming Café opgeriicht hunn. Ween sech an der Programméiersprooch e bëssen vag auskennt, dee kann jo mol laanscht kommen an et sech ukucken. Matmaache kann een och, dat kascht awer. D'Entrée ass gratis, falls der bei eis, jo, einfach laanscht komme wëllt an e bësse spillen, ech weess et net. Op jiddefalls, dat Ganzt fënnt um Geesseknäppchen statt an ass dëse Samsden. Also wann der näischt ze dinn hutt, kommt einfach mol laanscht. Mir wëssen och net genee wat et ass, mee et wäert sech wuel lounen. Domat soen ech Merci fir d'Nolauschteren. Ech hoffen et war eppes derbäi fir Äech. Schreift an d'Kommentarer sämtlech Froen déi der nach hutt oder sämtlech Virschléi déi der hutt wéi mer dat hei nach enker besser gestalten kënnen. An da soen ech Merci. Um Mikro war de Blackstar. Bis demnächst.